Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үөрэх эйгэтин сырдатар, кэпсиир, оптуорунньуктааҕы эйгэ биэрии үлэтин саҕалыыр. Бүгүн эһигини кытта Евгения Арьянова. Дьэ бүгүн биэриибитигэр туох туһунан кэпсэтиэхпитий? Судаарыстыбыннай, общественнай, политическай деятель Гавриил Иосифович Чиряев быйыл төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан республикабитигэр араас тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, юридическай наука доктора, профессор Михаил Михайлович Федоров төрөөбүтэ 105 сыла уонна юридическай факультетка дьэ туттарсыы туһунан бүгүн билсиэхпит. Физкультураҕа бүтүн Россиятааҕы олимпиада буолуоҕа. Манна туох ирдэбиллэр баар буолуохтарай, кимнээх кытталларый, бу олимпиада кытыннахха үөрэнээччигэ туох кыаҕы биэрэрий? Шаг к университету диэн онлайн-оскуола биир кэлим экзамеҥҥэ босхо үөрэнээччилэри дьэ араас предметтэргэ бэлэмниир. Оҕону кэрэ эйгэҕэ уһуйуу, иитээччилэр дьэ манна сүбэлэрин-амаларын истиэхпит уонна оттон үөрэнээччилэргэ аналлаах «Мин бастакы идэм» бырайыак уонна булчут күрэҕин туһунан сюжеттары көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Биһиги оттон нүөмэрбит уларыйбат, 894 279 22 62 нүөмэргэ санааларгытын, ыйытыыларгытын суруйан ыытын. Дьэ, бастакы түһүмэхпит ыалдьыттарын кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук дьэ, биһиэхэ бүгүн анаан-минээн дьэ Бүлүүттэн бу Гавриил Иосифович Чиряев аатынан Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола дириэктэрэ Валентина Семеновна Степанова, ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Виктор Дедюкин уонна биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр бу оскуола выпускницата Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын үөрэх хаачыстыбатын дириэктэрэ солбуйааччыта Зинаида Гаврильевна Алексеева үтүө күнүнэн. Оннуттан дьэ кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Ол курдуктун Гавриил Иосифович Чиряев быйыл төрөөбүтэ 100 сыла. Кини бу бу сыл оттон устата республикатыгар араас таһымнаах тэрээһиннэр буола тураллар. Онтон кини Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, бу сахалартан эмиэ биир чулуу киһибит буолар. Промышленноска, тутууга, бу социальнай хайысхаларга, геолоразведкаҕа, ону да таһынан оттон бу норуот сайдыытыгар, саха сирин сайдыытыгар улахан кылааттаах сүҥкэн кылааттаах буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу оскуолаҕыт Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола кини аатын хаһан сүкпүтэ, бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ хайдах үлэлии-хамсыы олороҕутуй? Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Оттон 1829 сыллаахха били историяны арыйан көрөр буоллахха, Бүлүү куоратка мунньах буолар. Бу мунньах түмүгэр округ управляющайа оскуола арылларын туһунан уонна онно үөрэнээччилэри биэриэххит диэн ыҥырыы этэр. Ол күнтэн 195 сыл ааста. Быйылгы үөрэх дьыла биэс оскуолабытыгар икки төгүл юбилейдаах сыл буолар. Сэтинньи ыйга 195 ааспытын бэлиэтээбиппит. Уонна оттон бу 2025 сыл улууспут, республикабыт үрдүтүнэн Гаврил Васильевич Чиряев сыла буолар. 1983 сыллаахха РСФСР министрдэрин советын анал дьаһалынан биһи оскуолабытыгар кини аата иҥэриллибитэ. Бу оскуолаҕа кини бэһис кылаастан үөрэммит уонна үөрэнэн баран биир сыл армияҕа ыҥырыллан барыар дылы математика уонна байыаннай дьыалаҕа учууталынан үлэлээбит. Оттон бу оскуола билиҥҥи олоххо сөп түбэһиннэрэн, олох сайдыытынан саҥа сүүрээннэри киллэрэн үлэлээн-хамсаан олорор оскуола. Оскуолабытыгар 435 үөрэнээччилээхпит уонна 45 учуутал айа тута үлэлииллэр. Онуттан биһиги кини аатын үйэтитиигэ үлэбит элбэх, элбэх араас тэрээһиннэр буолаллар. Олортон холобура мин биирин Маны чуолаан ааттыам этэ, региоҥҥа, Бүлүү регионугар уонна улууспутугар биһиги алтыс сылбытын «Я будущий лидер» диэн оҕолорго дьылыбыай оонньуу ыытабыт. Бу оонньууга оҕолор уолаттар эрэ кытталлар. Уонна манна этиэм этэ биһиги оҕолорбутун лидер буолар качестволаах, олоххо промышленноска сыстыгас оҕолору иитэн үөрэтэн таһаарабыт. Онтон кэнники сылларга биһиги үс өрүттээх соглашение түһэрсэммит Бүлүү улууһун администрацията, госкорпорация Роскосмос, Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола, Класс инженерно-аэрокосмический класс диэн хайысхалаах үөрэтэ олоробут. Бу класс оҕолоро интэриэһинэй диэн быйыл Чиряев сүүс сылыгар хацкалары көрөн олороороммут буолан ыллыбыт. Кини Евгений Хрунов диэн бастакы этон летчик-космонавт, Герой Советского Союза кэлэн көрсүбүт хаскатын булбуппут. Ол булбуппутугар буоллааны интэриэһинэй диэн биһи бастакы класспыт, аэрокосмическай класспыт Москва Кубинка диэн юноармейскай этэрээт аатын ылаҕыт диэбиттэрэ уонна кини аатын биһиги сүгэрибиппит. Бу мин интэриэһинэй историяҕа киирэр тэрээһин дии саныыбын. Оннуттан оҕолорбутугар юноармейский квест ыытабыт. Кэнники сылларга 2024 сылга федеральнай проекторыбыттан биирдэстэрэ стимулирование беспилотных авиационных систем диэҥҥэ киирсэммит, бу маннык кыайыы ыламмыт билигин биһиги оскуолабытыгар беспилотная авиационная система диэн профильнай үөрэхтээһиҥҥэ оҕолору анал кружокка үөрэтэбит. Олортон холобура биирдэстэрэ бу Дидюкин Витя кэлэн олорор, кини кружокка дьарыктанар. Уонна Витя буоллаҕына онно элбэх ситиһиилэрдээх. Оннуттан 1995 сылга оскуола анал бирикээһинэн Чиряев аатынан стипендия олохтоммута. Бу манна биһиги спорка уонна үөрэххэ үрдүк көрдөрүүлээх оҕолору аныыбыт, сыл ахсын биэрэбит. Быйылгы юбилейнай сылбытыгар холобура 41 оҕо ылбыта билиннэ. Олортон биирдэстэрэ холобура биһиэхэ бу кэлэн олорор Зинаида Алексеева 95 сылга ылбыта. Онуттан элбэх проекттар бааллар. Биһи кинини холобура оскуолабыт тиэргэнигэр сквердаахпыт, Чиряев аатынан сквер. Оннуттан сылын аайы оҕолорбут итиннэ тахсан митиҥҥэ кытталлар, сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Онно маны таһынан научно-практическая конференция буолар. Оннуттан оҕолорбут кини олоҕун, улуус оҕолоро, республика оҕолоро олоҕун үөрэтэн, кини республикаҕа туох улахан сайдыылаах ылбытын үөрэтэллэр. Оннуттан итини мин саныахпар билиилэрэ ити кини туһунан холобура үйэтитиигэ улахан оруоллаах дии саныыбын. Эп. Онтон дьэ бүгүн биһиэхэ туйгун үөрэнээччи уонна то бу Зарница диэн военно-патриотическай күрэххэ дроннарынан күрэххэ дьэ бастакы миэстэни ылбыт Виктор Дедюкин биһиэхэ бүгүн ылдьыттыыр. Дьэ Виктор бу оскуолаҕа эн дьэ бастакы класстан үөрэнэҕин уонна дьэ класскытыгар хаскытый класс лаяччыта кимий? Үтүө күнүнэн мин аатым Дедюкин Виктор. Мин Бүлүүлээҕи Гаврил Иосифович Чираев аатынан бастакы номердаах оскуола ахсыс класс үөрэнээччибин. Ну, үөрэхпэр туйгуммун, активистпын, онно олимпиадаларга иһин туйгундук үөрэнэбин. Онно ону кытта программированиен, онно дроҥҥа көтөргө сөбүлүүбүн, араас күрэхтэргэ, мероприятиеларга иһин көтөхтүк кыттабын. Мен сөбүлүүр уроктарым физика, информатика класспытыгар хүрбэ биэспит. Онно оскуола кэнниттэн программирование өттүнэн программист буолан үлэлиэхпин баҕарабын. Дьэ, уонна тобо дроннарынан көтүтүүгэ ити күрэххэ эмиэ кыттаҥҥын, ити ситиһиин эмиэ үөрэххэ киирэргэр туһалыа буоллаҕа дии. Онтон дьэ ити хүрбэ хаспыт диэтин хүрбэ биэспит. Хүрбэ биэспит уолаттар элбэхтэр дуу, кыргыттар дуу, класскыт маннык хайысхалаах дуу, анаан-минээн холобура бу физико-математическай эҥин диэн класстар бааллар. Биһиги технический класс ити математиканы туохха киирэр онно. 13 буоллахпыт, онно 12 кыргыттахпыт. Туйгун үөрэнээччи класска хаскытый? Элбэх Бары буолу. Аан бары. Онуттан бу холобура хайысханан ити клаһынан араарбыттар дии. Ити хаһыс класстан итинник бэһис класстан тахсар. Биһиэхэ бұл оскуолабыт буолаана арыйча маннык атын манна бэһистэн он биирискэ арылы үөрэнэллэр биһи оскуолабытыгар. Онуттан хайысханан үөрэтиигэ биһиги сэттис класс кэннититтэн хайып нолкунан баран юнармейск эбилитэппит Роскосмоһым кылааһы бүтэрбитин кэнтэн бу оҕолорго биһиги ити кылааһы арыйбыппыт. Онуттан бу оҕолор ситиһиилэр үчүгэй, класстарын улахан аҥаннара үчүгэйдик үөрэнэллэр уоннаттан промышленноска сыһаран аныгы үйэ быһыытынан техническэй өттүтүгэр үөрэнэллэрин ситиһэ сатыыбыт. Онутун дьин буойан Гавриил Иосифович Чиряев аатынан дьэ оскуолаҕа үөрэнэр киэҥ тутта үөрэнэр буллаан ди. Аха. Күннээҕи маннык ханнык дьарыктарга өссө дьарыктанаҕыный, күҥҥүн хайдах атаараҕыный? Оттон Эбии ханна дьарыктанаҕын? Оттон стрельбанан хайыгын. Клубка военно-патриотический. Военно-патриотический клубка Дьаҕан. Дьонтон биһиэхэ бу оскуола выпускницата бу Чирээйэп аатынан бастакы стипендиатка буолар буоллаҕа дии Зинаида Гаврильевна Алексеева бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттыыр дьэ Зинаида Гаврильевна ол кэми 95 сыллааҕыны ахтан ханаан аастахха. Үтүө күнүнэн ото оскуоланы бүтэрэр сылбар Гавриил Иосифович үбүлүөйүнэн сибээстээн кини аатынан стипендия олоҕураабыттара. Бу сыл, ол сыл 120 оскуола выпускниктартан педсовекка үс оҕону талбыттара. Олор истэригэр мин баар этим. Чиряева Зина уонна Савинова Люба. А ол күнү мин үчүгэй байтык өйдүүбүн. Саас муус устарыйга ити сарсыарда үөрэнэ сырыттахпытына торжественная линейка буолбута. Ол линейкаҕа элбэх ыалдьыттар, төрөппүттэрим, маҥнайгы учууталым ыҥырыллыбыттар этэ. Ол иһин олус долгуйбут, долгуйбутум өйдүүбүн. Ол кэмтэн номнуо 30 сыл ааспыт эбит. Бэйэм туспунан кэпсээтэххэ, мин оскуоланы бүтэрэн баран Саха государственнай университетка үөрэнэн үөрэнэ киирбитим уонна омук тылын учууталын идэтин баһылаан Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка 15 сыл преподавателинэн үлэлээбитим. Онтон билигин бу Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Ширяевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназияҕа директор солбуйааччынан үлэлии-хамныы сылдьабын. Оттон биллэн турар бу Улуу халайааччы Гавриил Иосифович Чиряев бастакы стипендиат буолабыттан олус киэн туттабын. Наһаа үчүгэй дии. Онотон бу стипендияны эн ылан бараҥын бэйэҕэр маннык эйиэхэ тирэх буоллаҕа дии. Тирэх буолбута буолуо эн атын үөрэнээччилэргэ холобур буолбут буолуохтааххын уонна бу 30 сыл устата үүнэн үүнэн сайдан тахсаргар эмиэ онно олох улахан кылааты киллэрбит буолуохтаах буоллаҕа дии. Оннук. Оттон оскуолаҕа үөрэммит сылларбын олус күндүтүк саныыбын. Оттон үөрэппит учууталларбытын олус өйдүү-саныы сылдьабын. Бу Валентина Семеновна оччолорго эмиэ үлэлии сылдьыбыта биирдэстэрэ. Оттон Ол саҕана учууталларбыт киэҥ, дириҥ билиилээх этилэр, оҕолорго истиҥ сыһыаннаах этилэр. Ол иһин бу тапталлаах учууталларбар улахан махталы тиэрдэбин. Билитиэхпин баҕарабын, маҥнайгы учууталбын Спиридонова Вера Кузьминична Кини Дьокуускайга баар. Кылаас салайааччыбын, онно математика учууталбын Раева Галина Васильевна. Кини билин Москваҕа олорор, соторутааҕыта тоҕуһун сааһын бэлиэтээбитэ. Биллэн турар, английскай тылга угуйбут Осаковская Светлана Леонидовна Надежда Петровна Луданованы, физкультура учуутала, тренербэр Иванов Владимир Ивановичка улахан махталбын тиэрдэбин. Онотон бу муус устар төрдүс күнүгэр төрөөбүт күнэ буолар. Онотон бу тэрээһиннэр тустарынан. Оттон быйылгы жыл этиллибитин курдук Бүлүү улууһугар Гаврил Васильевич Чиряев сыла. Оннуттан тэрээһиннэр уже буола тураллар. Оннуттан муус устар ас үһүс күнүгэр туох кини национальнай библиотекаҕа кини туһунан кинигэ презентацията буолар сүрэхтэнэр. Тааг оннуттан муус устар түөрт күнүгэр сквертан саҕалаан онно памятникка Киидьөрбүтүн уруута туохха Сокровищница Якутии кэлэн алмааһын презентацията уонна киэһэ алта чааска театр опера и балета. Торжественнай мунньахха телевизоры көрөөччүлэри, Бүлүү дьонун-сэргэтин, республикабыт олохтоохторун барытын ыҥырабыт. Онон Зинаида эмиэ ыҥырыы курдук көрөөччүлэрбитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар ыҥырыы курдук этиэҕин. Оттон бу оскуола коллективин үөрэнээччилэри, выпускниктары барыларын бу түгэнинэн эҕэрдэлиибин, үс сүрэхпитинэн эҕэрдэлиибин уонна тэрээһиннэргэ активнайдык кыттан, баһаалыста кэлин. Онон Виктор, бу биһини республикабыт үрдүнэн элбэх оҕо, үөрэнээччилэр, эйин кытта хаста оҕолор көрө олорор буолуохтаахтар. Эн кинилэргэ тугу сүбэлиэҥ этэ? Бу туйгун үөрэхтээх үөрэнэр чи буоларын быһыытынан, араас бу күрэхтэргэ кыайан бастыыргар, бу манна эйиэхэ төрөппүттэрин, учууталларын сүбэлэрэ-амалара туох буоллаҕа дии? Аха, дьэ бу манна ыҥырыы курдук оҕолорго. Туох диэхпин баарым. Главное, долгуйаман, айманаҕын. Ону Бартыар кыттан иһин. Бартыар кыттан иһин. Батаатыныга. Эп, дэ махтал. Дьонтон күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар хүрбэт тохсус күнүгэр Бүлүү улууһун Баппаҕайыгар Ленин орден кавалера аатырбыт суорсуннаах булчут Егор Егорович Николаев булчут Дьөгүөркэ аатын үйэтитиигэ саха киһитин төрүт дьарыгын булт туһунан оҕолорго билиилэрин чиҥэтэр, өбүгэлэрин үгэстэрин, булт сиэрин, туомун билиилэрин хаҥатар, айылҕаҕа тапталы, харыстабыллаах сыһыаны иитэр сыаллаах дьэ бу тохсус төгүлүн булчут күрэҕэ ыытыллар. Быйыл дьэ бу уолаттарга, уол оҕолорго иккис сылын региональнай күрэх буолла. Дьэ бу күрэх хайдах ааспытын туһунан, кимнээх дьэ манна кыайбыттарын, уолаттар хайдах кыттыбыттарын туһунан Марина Афанасьева бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүн. Тохсус төгүлүн ыыттыбыт. Былырыыҥҥаттан оҕолорго тэрийэн ыытабыт, оскуола оҕолоругар. Былырыын эмиэ түөрт хамаанда кыттыбыта, быйыл биэс хамаанда кытынна. Сылын аайы тупсан иһэр. Бириистэрбит эмиэ хаттар. Саха сириттэн бастакы Ленин орденнаах эһээбит бирииһигэр бу маннык үгэскэ кубулуйбут туохпутун салгыы эмиэ аһыллата ыытан иһиэхпит диэн былаанныыбыт. Күрэхтэһиибит сэттэ түһүмэҕинэн барда. Сыал ытыыта, оҕунан ытыы, пневматическайынан ытыы, автомат ыһыыта, ойбон алларыыта уонна эстафета костер оттуута диэтибит. Итинник бу күрэхтэһиини тэрийэрбит оҕолорбутун бу үүнэр көлүөнэни, уол оҕону биһиги айылҕаҕа чугаһатаары, кыһадьыы үөрүйэхтэрин бастакы олуктарын билиһиннэрээри Итинник тэрийэбит. Бэйэм Горнай улуустан Кировскай автошкола үөрэнэбин. Уонна бу Байанай диэн күрэххэ бастакыбын кыттабын республиканскайга, а так улуустарга кытта дьүтэн билдэ. Бу күрэх миэхэ бэйэбэр чугас курдук буолар. Мин аҕам, эһээм бэйэлэрэ булчут киирдэр. Сиргэ олорор киһи. Сылгылаан, хайаан, үлүн. Манна викторина диэн күрэх буолбута. Ол онно мин иккис место буолбутум. Онно барыта почти билэр боппуруостарым баар. Били оҕо дьон эһээм эппитин өйдөөммүн. Бэйэм кыраһаспыттан устуубун, туохтуубун, туохтуубун, аҕам кытта куска дьабын, саас аайы тулуктаан тахааччым солоон воздушканнан диэн. Ата миэхэ сөбүлүүр түҥ күрэҕим туох воздушка, Калаш онно кыттыбытым. Быйыл бу иккиэннэри үстэ алдым. Тэрийэ турдуннар, тоҕо диэххинэ саха өбүгэлэрбит тустара, дьарыктара умнуллубат. Наһаа дуоһуйа сынныбыт бары. Сүбай күрэх ааста. Кэтээн таххачы туох бүтэһик эстафетаҕа сүбаайдык токкуйдаабыттар барытын. Өссө да халгыы элбэхтии буолар диэн эрэнэбин. Папа оскуолаттан этебит Уопсайа сэттэ көрүҥ баар этэ. Онно разведение костра бастаатыбыт, ойбоҥҥо бастаатыбыт, эстафетаҕа бастаатыбыт. Онно аларга үс игэ киирбиппит. Онно уопсай счетунан бастаатыбыт. Хас биирдии миэстэлэспит көрүнэрбитигэр туспа бириис биэрдилэр уонна уопсай бассейн миэстэҕэ уу хаччыннан уоннуу тыһыынча биэрдилэр биирдиибээбитигэр. Уонна биир дойдулаахпыт Акимов Яков Яковлевич 20 тыһыынча спонсордаата. Уонна Улахан махталбытын тиэрдэбит Милитин Марковичка. Дьэ бу курдук булчут күрэҕэр Бүлүү улууһун бу Сэбиэскэй Союз народнай учуутала Михаил Андреевич Алексеев аатынан Баппаҕайы орто оскуолатын хамаандата кыайбыт. Онон оҕолору дьэ бу эҕэрдэлиибит. Биһиэхэ көрөөччүбүт иитии биэрбит дорооболоруҥ. Чиряев дойдутугар киниэхэ аналлаах кини олоҕун үлэтин кэпсиир музей баар дуу, кини үлэтин кэрэһэлиир кэпсиир библиотека баар дуу диэн көрөөччү ыйытар. Оттон Бүлүү улууһугар кини төрөөбүт дойдутугар Кыадаҥдаҕа кини аатынан музей үлэлии хамсыыр. Уоннаттан быйылгы сүүс сыллаах юбилейыгар кини өтөҕөр Ураһалаах диэн өтөххө кини олорбут алааска бу манна эмиэ бэлиэ ытык сир оҥороллор. Онуттан бу күннэргэ ырыллыахтаах. Онуттан хас биирдиитэн туоха библиотекаҕа кини туһунан разделлар бааллар. Онуттан Биһиги оскуолабыт музейдаах, ол музейыгар эмиэ киниэхэ аналлаах кыракый залалаахпыт. Онтон ититиигэ улахан үлэ барар. Онтон ити кинигэлэрэ эҥин барыта холобура выставка буолан, аны ити библиотекабытыгар кини туох баар аналлаах кинигэлэрин барытын оцифровкалааннар электроннай варианын көрүөххэ сөп. Махтанабыт. Дьэ бүгүн эйгэ биэриигэ анаан-минээн бу Бүлүүттэн анаан кэлэн кыттыбыккытыгар, хас биирдиигитигэр уонна да үөрэххэ, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сэр буолбатын, хандах туолбатын, сирэ көсүгэ, өчүгүйэ, үүнү чичири, турду күсүрэ, Соппу сэри, соппу өлүү, тургу эйэ, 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 Ресурстун, бары дьон түсүн, эйэ дьүһүн, кэкки быһаны, кэкки биттиксы, турухтун биһи, Соппу сэри, соппу өлүү, тургу эйэ, эйэ, эйэ. Өрүүнэ тур, өрөгөтө тур, эйэ дьыалата, дьол көмүскүүр, бары суудьаммыт бука барда. Соппу сэри, соппу өлүү, тургу эйэ, эйэ, эйэ. Сэр буолбатын, хантах туубатын, сир көсүгэ, өчөкүө, үүнү чичири, турду күн сүрэ, соппу сэри, соппу өлүү, тургу эйэ, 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 эйэ. Соппу-сэри, соппу-өлүү, тургуайа, эйэ, эйэ. Наһаа үчүгэй ырыаны биһиэхэ бэлэхтээтэ Арина. Арина Тойоманна киирэн олор. Махтал Аринаҕа. Арина Артемьева кини Дьокуускай куорат Хүрбэ биирис нүөмэрдээх Кэнчээри уһуйаанын иитиллээччитэ. Кини түөрт сааста. Бүгүн дьэ иккис түһүмэхпитин наһаа үчүгэй ырыаннан эйэ дьол иһин диэн ырыаннан бэлэхтээтэ. Махтал, Арина. Дьэ, бүгүн биһиэхэ кини иитээччилэрэ ыалдьыттыыллар. Ол курдук дьэ Кэнчээри уһуйааны музыкальнай салайааччыта Роза Александровна Гаврильева уонна дьэ физкультураҕа инструктора, иитээччи Александра Александровна Егорова. Онутон биһиэхэ биһиэхэ бу Сахабыт сиригэр физкультура предметигэр бүтүн Россиятааҕы олимпиада буолуоҕа. Бу олимпиада туһунан Василий Климович Павлов, Саха Республикатын билим дьоҕус академиятын ректора бүгүн биһиэхэ эмиэ билиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн! Наачы үрэни иһиттибит. Бу кып-кырачаан оҕо талаанын таба көрөн, дьэ хаһааҥҥыттан ыллыыр буолбутай, көрөөччүлэрбитин билиһиннэриэҕин. Эрэ? Арина түөрт саастаах. Былырыын күһүҥҥүттэн детсадка кэлбитэ. Биһи эмиэ хаҥа үлэлэһэн эрэбит. Дьиэтигэр сылдьан ыллыыр эбит, бэйэтэ. Ону маны айа-айа ыллыыр эбит. Мама Таалла Егоровна Александра Александровна, аха. Э. Уонна туох онтон туох оҕолору биһи группаҕа хомуйаммыт бөлөхпүтүгэр хомуйаммыт ансамблга кыттабыт. Элбэх туохха международнай, российскай конкурстарга кыттаммыт. Оҕо талааннааҕын көрөбүт. Бииргэ үлэлиир дьүөгэм Людмила Августиновна кини стажтаах үлэһит. Кини көрөр оҕо талааннааҕын. Онно сразу туохха ыытабыт, соҕотохтуу ыллатабыт. Онно заочный конкурска кыттабыт, конкурстарга кытынныбыт. Онно туохха нотки радости. Бу буллаҕына, ааспыт ыйга буллаҕына, олунньу ыйга Арина буллаҕына республиканскай вокальный конкурс кыттыбыта, онно буллаҕына лауреат второй степени буолбута. Аха, онно кыттан баран, кыттан баран, эйэ дьол иһин диэн бырыатынан кыттан баран, туохха Дворец детского творчества оркестр руководителя Людмила Спартаковна бэйэтэ бу ити конкурска кыттыбыт самый үчүйдүк отоблеталан ыланнар концерга ыҥырбыттара. Муус устар хүрбалта күнүгэр «Музыка для всех» диэн проегынан концерт тэрийбиттэрэ. Тыыннаах доҕуһуолунан онно буллаҕына Арина онно кыттан турар. Арина, дьэ ылдыргын хөбүлүүгүн. Онуттан эйигин ырыаҕа ким үөрэтэрий? Ырыаҕа? Мама. Ийэҥ үөрэтэр. Дьэ бу ырыаны үөрэтэргэ, кыра оҕоҕо үөрэтэргэ дьэ хайдах туох ньымалары туттаҕытый? Холобура бу сыанаҕа туттан хаптан турууга, не оҕолору кытта үлэһэргэ эмиэ туспа бэйэтэ эйгэ буллаҕыч. Оттон оҕону буллаҕын сыанаҕа таһаарарга, ырыаны үөрэтэргэ улахан патриотическай ырыалары да, олор бу кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах диэн да, оҕолору буллаҕына, били оҕо өйдүүрүн гына манна наглядно көрдөрөн биэрэбит, хартыыҥкалары көрдөрөбүт да, оҕо ырыа тылын өйдүүрүн гына, ис хоһоонун өйдүүрүн гына да, оччоҕуна били хартыыҥкалары көрдөрдөххүнэ, наглядно көрдөрөн биэрдэххинэ, оҕо маны түргэнник ылынар буолар буллаҕа дии. Аха, чэпчэкитик ылынар буолар ырыа тылын. Онно Арина, бииргэ төрөөбүт хаскыты Арина? Дьиэ кэргэҥҥэ хаскыты ийэҥ, эн, онно? Бииргэ төрөөбүт? Лемия, мама, Соня, Арина. Хаһыс оҕону иччоҕону дьиэ кэргэҥҥэ? Иккис оҕо. Иккис оҕо. Арина, ону тугу гынаргын хөбүлүүгүнүй дьиэҕэ? Тугу гынаргыный? Рисовать. Уруһуйдуургун хөбүлүүгүн. Чөй байтык уруһуйдуур. Бөлөхпүтэ чөй байтык уруһуйдааччы. Мартин Цветной. Ону таһынан Арина өссө театр Морт феерия бар. Онно кыттабыт. Өссө бу хаҥа дьыл иннинэ кыттыыппыт, хаҥа дьыл кэннэ кыттыыппыт, өссө кыттаары сылдьабыт. Өссө ансамблынан таххаары сылдьабыт. Өссө патриотическай ырыа үөрэтэ сылдьабыт. Уонна 8 мая муус устар. Бу муус устар 15 күнүгэр эмиэ уһуйаан оҕолоругар уонна оскуола оҕолоругар эмиэ ырыаҕа конкурс буолаары турар, онно буллаҕына эмиэ бараары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон бу хас биирдии оҕону кытта дьарыктанарга бу дьиэ кэргэн, төрөппүттэр уонна бу уһуйааччылар бары бииргэ иитээччилэр үлэлээдэх биир ситимнээхтик Биир ситимнээхтик үлэлиир. Төрөппүт оттон бу оҕо дьоҕурун, талаанын өйүүр буоллаҕына оттон кини эмиэ бартыгар иһэр буоллаҕа дии. Онон бу инникитин холобура ити араас күрэстэргэ кыттыахпыт диэтигит уонна оттон бу биһини көрө олорор эһиги биир идэлээхтэргит, иитээччилэргэ бу маннык оҕолору кыра сааһыттан холобура сыанаҕа тахсарга үөрэтэ туох сүбэ-ама биэриэххит этэй? Оҕону самое главное таптыахха наада Самое главное таптал. Онно хасуох кыттан иһэр буоллахпын. Туохтан да куттаммакка, толлубакка оҕо талаан хайынарыха наада. Иитээччи оҕо уонна төрөппүт эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэр буоллаҕына, оҕо били талаанын түргэнник арыйар буоллаҕа дии. Тэҥҥэ үлэлэстэххинэ. Инне кыратыга биэхпин баарабын. Уон сылы быһа биһигити Билим дьоҕус академията оскуолаҕа киирэр иннигэр оҕолорго аналлаах программалаахпыт. Одаренный оҕо диэн ааттаах. Оны ити детсадтары кытта барыларын үксүгэр үлэлиибит. Угуйу өттүгэр итиннэ буолла 11 хайысханнан оҕолор туохтарын дьоҕурдарын көрөбүт. Холобур буолла ырыа өттүгэр буоллун, туох буоллун, онон ити биһи эмиэ биир программаҕа улаханнык кыттабыт, музыка для всех диэн холобур. Инньэ гынаммыт буоллаҕына бу талааннаах оҕолор хайданнар, оскуола киирэннэр, онтуктарын буоллаҕына өссө күүһүрдэн биэрдэхтэринэ, онно биһи көрөн олороммут, өссө эбии көмөлөһөммүт, хайыннаран таһааран, холобур, улаханнык олимпиадаларга да кыттарга эҥин бэлэмниибит холобур. Онон буоллаҕына быһылга онус сыла буолла. Инньэ гынан бу туох ыам ыйын индиэкки биһи буоллаҕына конференция оҥоробут улахан. Хайдах бу оҕо оскуола киириэн иннигэр дьоҕурун хайыннарар туһунан. Бу уон сыл иһигэр төһөлөөх элбэх оҕо манна хайдан, үүнэн? 15 тыһыынча оҕону биһиги 15 тыһыынча. 15 тыһыынча. Онтон дьэ бу биһиги оҕолорбутугар дьэ физкультура предметигэр бүтүн Россията олимпиада буолаары турар. Дьэ бу олимпиадаҕа төһө элбэх оҕо дьэ бу баҕатын биллэрдэ, хайдах быһыылаахтык буоларый, онотон туох уратылаах буолуоҕай быйылгы? Бу туох Россия үрдүнэн олимпиада буолар. Бу Хүрбөтүөт олимпиаданы ыыталлар Россия үрдүнэн. Онтон бу биһиги буоллаҕына оҕолорбут Хүрбөтүөт олимпиада кыттааччылар. Билигин буоллаҕына бу туохха муус устарга 12 күнүттэн, муус устар ыйын 12 күнүттэн 16 күнүгэр дылы Россия үрдүнэн физическая культура олимпиадата бүтэһик туга буолар бу. Тирэҕэ онно буоллаҕына хеттон аҕыс регионтан билин заявка кэллэ. Элбэх командалар оҕолор кэлэллэр. Бээлэрэ бу туохтарыгар, республикаларыгар, бээлэрин кыраайдарыгар, областарыгар кыайбыт оҕолор. Кинилэр буоллаҕына 289 оҕо кэлээр сылдьар, ону таһынан 126 кинилэри арыаллаан барар оҕолор хаама улахан команда Москваттан алтонча оҕо кинилэр өйүүн кэлэллэр манна уонна үчүгэйдик өссө эрдэттэн бэлэмнэнээри. Атын командалар сорохторо эмиэ эрдэ кэлэ туруохтара. Ол курдук биһиги буоллаҕына бастаан ити циркабытыгар улахан үөрүүлээх аһыыны оҥоробут, флагтары таһаарабыт, хас биирдиһэ туонаҕас регион, өссө хас да регион эбии киириэн сөп дии саныыбыт ол бириэмэтигэр. Онно бу Курскайтан, хаҥа регионнартан эмиэ оҕолор кэлэллэр. Онон биһиэхэ улахан дьиҥинэ эттэххэ үөрүүлээх туох буолар бу биһи буоллаҕына оҥорон таһаарарбытын, үлэбитин көрдөрөр курдук. Он төрдүс сыллаахха ыыппыппыт биһиги эмиэ манна бэйэбит манна хаһаайын курдук ол улахан олимпиаданы тэрийэммит. Онтон билигин буоллаҕына бу сүүрбэ бэһис Всероссийскай улахан олимпиада түмүгэ буолар. Физкультуранан дьарыгырар оҕолор диэн спортсменнар буолбатахтар дьиҥинэ эттэххэ, бу буоллаҕына бары таһымыгар барытыгар хайдыбыт оҕолор. Кинилэр бастаан теоретическай чааһын бараллар, ол аата буоллаҕына илиилэринэн хуруйаннар боппуруостарга эппиэттиэхтээхтэр. Ол кэнниттэн хас биирдии көрүҥүнэн бу хаацкаларга көрөргүтүн курдук куоталаһыылар буолаллар. Биир чаас аайы сүүрбэ биэс оҕо кыттар, хас да күнү быһа оннук элбэх чинчийээччилэр, көрөөччүлэр, худьуйалар бааллар. 36, 26 худьуйа Россияттан кэлэр, уонна биһи бэйэбит худьуйаларбыт эмиэ баар буолаллар. Талыллыбыт дьоннор, бары специалистар улахан олор көрөннөр ыана туруораллар. Инньэ гынан онтон кыайыылаахтары биһи көрүөхпүт. Бэйэбит оҕолорбут элбэхтик кытталлар аха эртэн. Холобур буоллаҕына былырыын биһи икки кыайыылаах оҕолор баар буолбуттара бэйэбиттэн аха эртэн. Ол курдук быһылга эмиэ иһин баар буолуохтара дии саныыбын. Онто ти 2014 сыллаахха буолбут диэтибит. 14 сыллаахха бастакы буолбут, онно дьиҥинэ эттэххэ биһиги олус үчүгэйдик көстүү оҥорбуппут. Онно билиҥҥи адлы ханыы сылдьаллар, ол иһин ити быһылга буолар туохха олимпиадаҕа биһиги туохха республикабыт кыайда, эмиэ хас конкурс быһыытынан таланнар туохтуллар. Онон ити Москваны, Казаньын кыайаммы биһиги буоллаҕына хаха эрэ ыытар буолла. Онон Онтон дьэ бу олимпиада холобура кыайдахтарына кинилэргэ үөрэххэ киирэллэригэр иэн туох эмит кыах Үөрэххэ киирэллэригэр бу бэйэлэрин хайысхаларынан киирэллэригэр босхо киирэллэр, ол аата экзамена туга суох. Онтон буоллаҕына атын туох университеттарга киирэллэригэр университет бэйэтэ быһаарар бу оҕолору ыларбытыгар өссө эбии хас баалы биэрэбит диэн. Онон дьиҥинэ эттэххэ физкультураҕа кыайыылаахтары оҕолору ханнык баар университет ылыан баҕарар. Тоҕо диэтэххинэ бу бары хайысханан барытынан хайдыбыт күүскэ үчүгэйдик үлэлиир студеннар буолаллар. Ол иһин бу улаханнык биллэр үчүгэй олимпиада диэбит биһиги физическая культура киэнэйдэн ааттаах. Уонна бу 25 сыл тухары көстөн үлэлээн элбэх оҕо биллиилээх дьон Россияҕа баар буоллулар. Онтон дьэ Саха сириттэн төһө элбэх оҕо кыттаары сылдьар? Биһиэхэ иһириттэн аҕыс оҕо кыттар. Сыл аайы бу талылланнар, аһаа хайырга дьигинэ эттэххэ бэйэбит үчүгэй оскуолалаахпыт, туохха физическэй культураҕа улаханнык дьарыктаах оҕолор бааллар, ону таһынан биһиэннэрэ элбэхтик ону-маны аахпыт, үчүгэйдик уруйар туохтуур оҕолор буоланнар уонна бэйэлэрэ эмиэ үчүгэй дьоҕурдаах оҕолор киирэннэр үчүгэй миэстэлэри ылааччылар. Онотон бу инникитин холобура бүгүн бу дебиирини көрөн баран оҕолор бу учуталлар кытыннарыахтара бүттэр кытыннарыахтарын баҕарар буоллахан инникитин холобура хайаапканы туту хаһааҥҥыттан саҕаланнарый итиннэ түһүмэҕи ааһыыга ханнык түһүмэхтэри ааһалларый туох тургутууну ааһалларый ити туһунан Оттон дьиҥинэ эттэххэ, бу олунньу диэкиттэн бэлэмнэнэн киирэн бараллар уонна дьиҥинэ эттэххэ, бу туох хаҥа дьыл кэнниттэн биһиги олимпиадаларбыт хааланыллар. Онно республика таһымыгар элбэх оҕо кыттар. Дьиҥинэ эттэххэ, бу биһи сыл аайы 78 тыһыынча оҕо олимпиада арааһынай көрүҥнэригэр хахайыттан кыттар. Онтон барыта сүүмэрдэнэн сүүрбэччэ ааспыт сылга 14 этэ, быһылга быллаан сүүрбэччэ оҕо Ол иннигэр 34 курдук буола сылдьыбыттар хамаандалар. Ол аата кинилэр буоллаҕына проходной балл диэн туттараллар. Ону таһынан бэйэбит республикабыт квоталаах. Ол квотатынан эмиэ кытыннарабыт. Инньэ гынан элбэх оҕо кыттан киирэллэр. Бу холобур физическэй культураҕа быһылга биһи аҕыс оҕону киллэрэбит. Онуттан бу хайын устата оҕолорбут араас лааҕырдарга бу билим дьоҕус академиятыгар араас лааҕырдары ыытар. Оскуолалары Бу ханнык хайысханнан буолуохтарай? Дьиҥ эттэххэ, бу Билим дьоҕус академията бары өрүттэргэ барытыгар үлэлиир. Холобур, физическэй культура өттүгэр, спорт өттүгэр уонна ити арааһына культура, туох искусство өттүгэр, ону таһынан билим наука өттүгэр уонна туохха биһи эти билэрбит курдук буоллаҕына креативнай индустриялар диэҥҥэ. Онон оҕолор бары өттүн дьоҕурдарын бэртин хайыннара сатыыбыт. Оны итеппитин курдук угуйутта хаҕалана, кыра эрдэхтэртэн хаҕаланар, онно биһи көрөбүт оҕолор хайда хайдыылаахтарын. Холобур буоллаҕына эрдэттэн оҕолор бэйэлэрин дьоҕурдарын көрдөхтөрүнэ бу оҕо таһыма күүстээх буолуон сөп диэн, өссө айдан барыан сөп диэн, оннук дьоҕурдаах буолуон сөп диэн санааммыт биһиги холобур рекомендация биэрэбит, оскуолаҕа үөрэнэллэригэр көрөбүт, чинчийэбит уонна бу оскуоланы кытта эмиэ кэпсэтэбит. Инньэ гынан буоллаҕына хайдыылаах оҕолор таххан кэлэллэр. Холор биһиги буоллаҕына 25 сылын аттыгар бастаан ити детсадтары кытта үлэлиирбитигэр эрдэ ааҕар эҥин оҕолору булан ылбыппыт. Холобур, балтараа хастарыгар ааҕар буолбут оҕолору. Бу оҕолор бу билигин хайданнар улахан учуонайдар буоллулар, ону таһынан биһиэхэ көмөлөһөллөр. Бэйэбит буоллаҕына космическай проектаахпыт. Бу сотору кэмҥэ буоллаҕына кэлэр нэдиэлэҕэ биһиэхэ бу бу нэдиэлэҕэ дьиҥин эттэххэ туох буолар улахан космомания диэн ааттаах космическай инженернай смена. Онно оҕолор бэкэлэллэр республика үрдүттэн. Онон таһынан буоллаҕына биһиги атын регионнарта специалистар эҥин улахан Решетнев спутнигы тутар университетыттан, онон таһынан МГУ-ттан эмиэ элбэх специалистар кэлэн үлэлииллэр. Инньэ гынан биһиги оҕолорбут алтыс чыыһылаҕа бу туох муус устар алтыһыгар стратосферный зон диэн ыытыахтаахтар. Ону улаханнык кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт, иһин дьиҥинэ эттэххэ улахан хайдыылаах диэн. Бу манна буоллаҕына элбэх граннары эҥин ыллылар биһи оҕолорбут. Инньэ гынан космоска буоллаҕына бу сылга хайын холобур буоллаҕына от ыйыгар тугу бэйэбит спутник ыытыахтаахпыт. Наһаа үчүгэй. Оното бу Билим дьоҕус академиятын сайтыгар оҕолор хас биирдиилэрэ били портфолио курдук толороллор дии. Туох Биһиэ буоллаҕына туох ылкы 14.ru диэн ааттаах бэйэ платформалаахпыт. Онно хас биирдии оҕо киирэн бэйэтин тугун аһаллар. Хосторун диэн, ол хосторугар туох баар кыайбыттарын, бэйэлэрин грамоталарын, сертификаттарын уураллар. Онтон онно үчүгэй баай хуоттанан биллэн таххар бу оҕо тугунан дьоҕура баарай көстөрү эҥин диэн. Ону биһи искусственный интеллигент туһанабыт. Дьэ, махтанабын. Онтон биһиги бу кырачаан Аринабыт, Арина Артемьева кини түөрт саастаах бу Кыайыы 10 сылыгар ыам ыйын ахсыс күнүгэр эмиэ кэнсиэргэ кыттар чиэскэ тиксибит. Онон дьэ оҕобут эмиэ наһаа үчүгдүк кыттан кыттан оттон дьонун сэргэтин үөрдүө буоллаҕа дии концертка. Онон дьэ бүгүн биһи эйгэ биирибитигэр кэлэн кыттыбыты хас биирдиитигэр махтанабыт. Уонна оттон үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ биир кэлим экзэмэҥҥэ биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт араас предметтарга оҕолорго босхо консультация ыытыаҕа онлайн. Ону тэҥэ дьэ бу юридическай факультекка туттарсыыга быйылгы дьылга хайдах буолуоҕай, хас миэстэ баар буолуоҕай, ол туһунан дьэ үһүс түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит, онон биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениетыгар эйгэ үөрэххэ аналлаах таһаарыытын көрө олороҕут. Быһа эфиргэ дэ үһүс түһүмэхпитигэр биһиги бүгүн Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, юридическай наука доктора, профессор Михаил Михайлович Федоров төрөөбүтэ 105 сыла быйыл, онон дьэ республикабытыгар эмиэ бу кини аатын үйэтитиигэ араас тэрээһиннэр ыытыллар ыытылла тураллар. Кини аатын үйэтитиигэ де туһунан, онон киинни кытта алтыспыт бу Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетын юридическай факультетын конституционнай и муниципальное право кафедратын профессора, юридическай наука доктора, Российская Федерация Саха Республикатын төлөөх юриһа Александр Николаевич Ким бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Уонна ону тэҥэ биһиэхэ бүгүн дьэ бу юридическай факультет криминалистическай лаборатория кафедратын сэбиэдиссэйэ, бастакы курсун магистрана Стас Андреев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Ону тэҥэ биһиэхэ үһүс түһүмэхпитигэр дьэ бу Шаг университету онлайн оскуола дьэ биир кэлим экзамеҥҥэ бэлэмниирин туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр. Университет иһинэн ДНК директора Прасковья Георгиевна Никифорова уонна дьэ математика уонна информатика институтун теория и методика обучения математики информатики диэн кафедратын сэбиэдиссэйэ, педагогическай наука кандидата Валентин Павлович Ефремов үтүө күнүнэн. Дьонтон кэпсэтиибитигэр киириэҕин. Александр Николаевич оттон бу Михаил Михайловичтыын алтыспыт киһи буоллаҕын дьэ киниэхэ үөрэммит буолаҕын онтон көрөөччүлэрбитигэр бу биһиги ыччаппытыгар кини туһунан билиһиннэриэҕин. Чахчы бэрэпиэссэр Михаил Михайлович Федоров саха чулуу киһитэ Бастатан туран, кини патриот, кини Аҕа дойду Улуу сэриитин бириэмэтигэр дойдуну көмүскээбит улахан халлаат, эписиэр уонна кэлин республика прокурора уонна то биһиэхэ бу үрдүк үөрэх кыһатын бастакыннан төрүттээбит уонна юридическай науканы Саха сиригэр бастакыннан төрүттээбит киһинэн биһи кинини билинэбит. Кини бэйэтэ Таатта улууһугар Чөркөөххө төрөөбүтэ. Эн эппитин курдук быйыл 105 сааһын биһи бэлиэтиибит. Биллэн турар, Михаил Михайлович Федоров бу олоххо оҥорбут кэрчик-кэрчик этэр буолуох бастатан туран төрөппүттэрэ. Михаил Николаевич Федоров боростуой болуотунньук, боростуой булчут, Марфа Федоровна ийэтэ боростуой дьиэ хаһаайката, ол гынан баран бу маннык чаҕылхай киһини иитэн таһаарбыттарыгар биһи биллэн турар махталлаахпыт. Кини кыра эрдэҕиттэн олус олоххо тардыһыылаах, үөрэххэ тардыһыылаах. Бастаан ити капитан Богатыревка майгыннаары речной училище киирэн баран доруобуйатынан арый туохтаан оҕустаран кэлин 39 сыллаахха биир сыллаах юридическай школаны бүтэрэн баран юрист буолар. Онтон ыла дьэ прокуратура систематыгар үллэн киирэн барар. Ол бириэмэ сэрии саҕаламмытынан сибээстээн кини сэриигэ баран 42 сыллаахтан бу сэрии бүтүөр дылы, 46 сыллаахха дылы бу Аҕа дойдуну көмүскээн уонна кэлин бэйэтэ офицер быһыытынан элбэх үлэни ыытан хас да боевой орден кавалера уонна элбэх медаль кавалера. Онтон кэлэн баран дьэ республикаҕа Алдан улууһугар прокурор буолар, онтон үрдүкү партийнай школа баран үөрэнэр, ол кэнниттэн республика прокурорунан. Уонна республика прокурора буола сылдьан бу биһиги чулуу дьоннорбут сырдык ааттара төннөрүгэр репрессияламмыт дьону бу олоххо төннөрөргө элбэх кылаатын киллэрэр. Онно биһиги олус диэн улаханнык махтаныах тустаахпыт. Иккиһинэн, кини 1975 сылтан бу наука эйгэтигэр киирэн, этэргэ дылы, бэйэтэ кандидатскай диссертацияны Институт государства и права Российской Академии наук онно защиталыыр, кэлин докторскайын буллаана Московской госуниверситекка защиталыыр. Ол быһыытынан кини бастакы биһиэхэ юридическай наука докторын быһыытынан суолу тэлэр. Оннотто биллэрин курдук 82 сылтан биһиэхэ бу юридическай салаа тэриллэн Михаил Михайлович баар буолан Ариан Ильич Кузьмин оччолорго ректор Мординов Аксентий Егорович философия кафедратын сэбиэдиссэйэ. Онтон биһи Михаил Михайлович ол кафедраттан саҕалаабыта. Онтон буолла дьэ юридическай салааны тэрийэн бу биһигини юрист буоларбытыгар олук уурбута. Мин бэйэм үһүс выпуск буолабын, тоҕуон сыллаах бүтэрбитим. Онно кини миэхэ дипломнай проекпар научнай руководитель быһыытынан үлэлэспитэ. Мин научнай этэргэ дылы дипломнай проегым аата. Политико-правовые аспекты повышения статуса Якутской АССР диэн этэ. Ыам ыйыгар 1990 сыллаахха көмүскээбитим. Онон биллэн турар киниэхэ улахан махталлаахпын. Онтон 94 сылга кини этиитинэн бу кафедра сэбиэдиссэйинэн буолбутум. Оччолорго биир соҕотох кафедра этэ. Правоведение кафедрата. Уонна то бииргэ үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол курдук Московскай госуниверситеты кытта Свердловскай юридическай институту кытта улахан маннык сөбүлэһии бэрээдэгинэн үлэ аҕаламмыта уонна то биһи кинилиин уонна Ольга Дмитриевна Максимованы кытта Концепция развития юридического образования в Республике Саха-Якутия на период 95-2005 годы оҥорбуппут. Ону Саха государственнай университета оччолорго Филиппов Василий Васильевич ректордыы олорбута. Ол учуонай советка бигэргэтиллибитэ. Бүгүн Василий Васильевич Филиппов төрөөбүт күнэ. Онно то этиэх тустаахпын кини бу университет сайдыытыгар олус улахан кылаатын киллэрбитэ. Онно то Анатолий Николаевич Алексеев ректордыы олордоҕуна биһиэхэ бу 2000 сыллаахха юридическай факультет тэриллибитэ. Бастакы деканынан Степанова Альбина Афанасьевна, ол кэнниттэн Петр Васильевич Гоголев өр сылларга деканнаабыта уонна билигин биһиэхэ деканынан Рум Румович Ушницкай үлэлии ханна сылдьар. Онон быйыл биһи факультеппыт тэриллибитэ 25 сыллаах юбилейа буолар. 2000 сыллаахха тэриллэр буолла. Тэриллэн, 2000 сыллаахха тэриллэн. Ото биллэн турар бу юристары бэлэмнээһин улахан эппиэтинэстээх. Тоҕо диэтэххэ биһи биһиэхэ үөрэммит дьоммут сэргэбит элбэх билиҥҥи олоххо бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьаллар. Холобура, Сергей Васильевич Местников, Ольга Валерьевна Балабкина, Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччылар, Алексей Прокопьевич Дьячковскай, Алроса компания генеральнай директорын солбуйааччытынан олус үчүгэйдик тахсыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Игорь Борисович Тресков биһи эмиэ выпускникпыт билигин Федерация Сэбиэтигэр сенатор буолан үлэлии-хамныы сылдьар. Итинник биһи холобур этэр буоллахха Гурьева Сардана Михайловна биһиэхэ уполномоченный по правам человека, Ольга Валерьевна Романова бу билигин биһи Ил Дархаммыт администрациятыгар правовой департаменты халай сылдьар. Онон биһи ити испиэги элбэх киһини ааттыахпытын син, онон факультет бэйэтин кылаатын киллэрэ турар. Уонна бу биһиги Михаил Михайловичпыт оҥорбутун салгыыбыт, онтон дьоллоохпут уонна то түгэнинэн туһанан Таатта дьонугар-сэргэтигэр биһи махталбыт муҥура суох. Быйыл Таатта сиригэр-уотугар биһиги сүүрбэккис Баһылай Манчаары оонньуутун ыытыахтаахпыт. Онон өссө өрөйөн-чөрөйөн биэриэхпит, өссө даҕаны Таатта сириттэн үтүө дьон тахса туруохтара диэн биһирэллээхпит. Онтон дьэ Стас төһө да бу сыл-хонук аастар, бу Михаил Михайлович Федоров туһунан дьэ бу эн тугу бэлиэтиэн этэй? Атта бастаан туран үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, махтаныам этэ биэриини ыытааччыларга бу кырдьык даҕаны улуу киэҥ туттар киһибит Михаил Михайлович Федоров сырдык аатын ахтан санаан ааһарбытыгар уонна бу юридическай факультет үлэтин сырдатарбытыгар кыах биэрбиккитигэр. Онтон Александр Николаевич тылларыгар кыттыһабын мин Михаил Михайлович Федоровка бу хомойуох иһин эдэр көлүөнэ юрист студеннар үөрэммэтэхпит, алтыспатахпыт эрээри биһиги оттон кини бу туох баар үлэтигэр уурбут модун күүһүн, идеалларын барытын биһи бу эдэр көлүөнэ бэйэбит испитигэр иҥэрэммит, отой бу үөрэхпитигэр, үлэбитигэр уонна тус олохпутугар сирдьит курдук туттан сылдьабыт диэхпин баҕарабын. Оттон Михаил Михайлович Федоров аатын билбэт юрист студент диэн суох. Ол курдук оттон факультеппыт иһигэр сылын ахсын бу бүтүн Россиятааҕы таһымнаах Федоровские чтения диэн научно-практическай конференция ыытыллар. Ол конференцияҕа оттон бүтүн модун Россиябыт араас муннуктарыттан юридическай факультеттар, юридическай университеттар студеннара уонна оскуола үөрэнээччилэрэ бэйэлэрин чинчийэр үлэлэрин сырдатыахтарын сөп, онно бэйэлэрин тургутан көрүөхтэрин сөп буоллаҕа дии. Онон Михаил Михайлович Федоров аатын биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн корпуһугар юридическай факультетка сырдык аатын аудитория сүгэр. Ол аудиторияттан бу туох баар аныгы техническэй ирдэбиллэргэ барытыгар эппиэттээн турар, бастаан туран. Онно иккиһинэн ол аудитория иһигэр оттон сүрдээх улахан тэрээһиннэр ыытыллаллар, сүрдээх элбэх наадалаах кэпсэтиилэр ааһаллар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ол курдук отто бу бүтэһик кэпсэтиилэртэн, түмсүүлэртэн онно бу «Будь первым» диэн студенческий дискуссионный клуб үлэтэ үрдүк таһымнаахтык барбыта. Оннуттан бу Михаил Ефимович Николаев оруолун туһунан сүрдээх улаханнык элбэҕи наадалааҕа кэпсиппиппит. Оннуттан бу Александр Николаевичка туспа махтал, инник үчүгэй клуб арыйаннар бу юрист студеннар бэйэлэрин санааларын аһаҕастык аһаҕастык этиниэхтэрин сөп. Оннуттан атын бу убаастабыллаах ыалдьыттары, атын студеннары кытта үллэстиэхтэрин сөп. Онон бу Михаил Михайлович Федоровпытын наар Федоровпутунан наар киэҥ туттабыт, онтон саныы ахта сылдьабыт диэх баҕарабын. Көрөөччүлэрбит бу ыйытыы биэрэн эрэллэр, юридическай факультекка туттарсыахтарын баҕараллар эбит сөп. Бу армия кэнниттэн дьэ ханнык экзаменнары туттарабыный, заочно үөрэниэххэ сөп диэн. Онон быйылгы үөрэххэ туттарсыыга туох уларыйыылар баар буолалларый, хас миэстэ баар буоларый? Аха, бу миэстэтинэн билиҥҥи туругунан бакалавриатка икки хайысхалаахпыт юридическай факультетка. Та бу кулуу таккыбатын курдук тылбаастаахка он нууччалыы этим. Хайда баарынан хайысха аттарын. Бастакы хайысха юриспруденция диэн быдан уопсай профиль буолар буоллаҕа дии. Иккис хайысха правовое обеспечение правоохранительной деятельности диэн. Бакалавриатка бу сыл туругунан 90 миэстэ көрүллэр. 90 миэстэттэн аҕыс бюджетное место юриспруденция хайысхаҕа бар, онно хэттэ бюджетное место правовое обеспечение правоохранительной деятельности хайысхаҕа бар. Онтон оскуолаларын түмүктээбит оҕолор тон ЕГЭ-ҕа нуучча тыла ирдэнэр, обществознание уонна история ирдэнэр буоллаҕа дии. Онтон ураты оттон орто үөрэҕи бүтэрбит студеннар эмиэ иһдьээҥҥи собеседование аһаннар туттарсыахтарын сөп. Онтон ураты өссө бэлиэтэм этэ юридическай факультет иһинэн юридическай колледж үлэлиир. Юридическай колледжка 11 класс аттестатынан оҕолор туттарсыахтарын сөп. Уопсайынан юридическай колледж бу үрдүк үөрэххэ мэһэн аабар бастакы үктэл буолар. Отонно туттарсарга оскуола оҕолоругар аттестаттарын орто бааллар түөт эбэтэр түөттэн үөһэ буолуон наада. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги оҕолоргут, бу оҕолор юридическай факультекка туттарсыаххытын баҕарар буоллаххытына, тутатына 894 279 22 62 нүөмэргэ ыйытыыларгытын ыытын, бүгүн дьэ юридическай факультеттан биһиэхэ эппиэттиэхтэрэ. Онтон дьэ ааспыт сылтан республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев сорудаҕынан «Мин бастакы идэм» диэн саҥа бырайыак олоххо киирбитэ. Манна дьэ ону суун биирис кылаас үөрэнээччилэрэ төрдүн сэттэ идэҕэ тыһыынча күүс оҕо анал анал үөрэҕи ылаллар. Олортон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ республикабыт араас оскуолалартан 995 оҕо үөрэҕи ааһан сертификат туттулар. Ол курдук Иван Иванович Фадеев аатынан Дьокуускайда үп-экономика колледжыгар интернет-маркетинг уонна продавец продовольственный товары диэн, диэн идэлэргэ оҕолор дьэ үс ый устата үөрэннилэр уонна дьэ сертификаттарын туттулар. Ол курдук Нам, Мэ, Хаҥалас, Хаҥалас, Горнай, Ньурба, Уус Алдан улуустартан 90 оҕо үөрэнэн дьэ бу сертификаттары туттулар. Онон кинилэр санааларын истиэҕин. Үтүө күнүнэн мин аатым Киршаки Семен. Мин улахан орто оскуолата үөрэнэбин, 11 класспын. Мин бу интернет-маркетинг диэн үөрэххэ эффектор үөрэхтэригэр үөрэнним. Элбэх ый диэхэ. Онно үөрэнэн мин сертификат бу бастакы тугум диэхэ сертификатым именно бу үөрэххэ. Первый опыт, онно мин санаабар бу сертификат олус туһалаах буолуон мин үлэбэр профессия бар. Ими диэн кэлэр дьон СУФУ. Онно мин санаабар как раз таки бу үөрэххэ таблица оҥороһон бар, ол баналистары. Мин аатым Павлова Ивановна, мин Төҥүлү орто оскуолатын үөрэнээччитэбин. Биһиги буллаҕына бу продавец продовольственных товаров диэн үөрэҕи учууталларбытыттан билбиппит. Маннык үөрэх баар эбит, манна үөрэниэххитин сөп дуо диэн эппиттэригэр биһи сөбүлэһэммит. Үчүгэй баҕайытык нэдиэлэҕэ иккитэ үөрэнэр этибит. Үс ый үөрэннибит. Наһаа үчүгэй үөрэх дии санаатым. Бастакы хамнаспар игин бэбэр быдан чэпчэки буолуоҕа. Устугарбакка бастакы үлэбин булуохпун сөп дии санаатым. Бу Ил Дархаҥҥа улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу үөрэммит оҕолор ааттарыттан этэбин. Кини биһиэхэ маннык возможность биэрбитигэр олох үчүгэй дии саныыбын. Онтон биһиги университеппытыгар бу ШАК университету диэн онлайн-оскуола биир кэлим экзамеҥҥэ де оҕолору босхо бэлэмниир араас предметтарга бүгүн дьэ бу туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук ДНК дириэктэрэ Прасковья Георгиевна Никифорова дьэ бу туһунан билиһиннэриэҕин. Муус устар онус күнүттэн дьэ бу босхо консультация уроктара ыытыллыахтара онлайн. Ким баҕар оларта республикабытыттан буллаҕа дии. Аха, дьэ ханнык предметтарга уонна бу бырайыак сыалын-соругун туһунан Бу сыл Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка естественно-научнай уонна инженерно-техническай специальностарыгар туттарсаары сылдьар 11 класс оҕолоругар анаан биһиги университетка саҥа образовательный проект тэрийэбит «Шаг к университету» диэн ааттанар. Бу проекпыт муус устар онус күнүттэн саҕаланыаҕа. Бу проект иһинэн ИГИА-ҕа билимнэнии консультациялар буолуохтара. Химия, биология, математика, информатика, физика курдук предметтэргэ. Уонна бу проекка биһиги оҕолорго Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка ханнык идэлэр баалларын туһунан, хайдах тутарсан киириэххэ сөбүн туһунан барытын сиһилии билсиһиннэриэхпит, кэпсиэхпит. Ону таһынан студеннарбыт профессиональнай диагностика ыытыахтара, оҕолорго сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Сөп, анна бу проекпыт дистанционнай формакка ыытыллар. Ол ата республика оҕото барыта кыттыан сөп, ыраах улуустартан эмиэ. Занятиеларбытын опыттаах преподавателларбыт уонна кинилэр студеннара ыытыахтара. Вот математикаҕа, информатикаҕа, химияҕа ыарахан вопростар элбэхтэр. Ону үчүгэй үчүгэй баайдык биһи преподавателларбыт, студеннарбыт барытын быһааран биэриэхтэрэ. Билигин сурутуу буола турар, оскуолалары кытта в основном үлэлиибит. Оскуолалар биһигини кытта соглашение, договор түһэрсэллэр. Уонна список ыытан уже үлэлээн барабыт. Ол гынан баран индивидуально бэйэтэ баҕалаах төрөппүттэр 11 класс оҕолоро эмиэ биһиэхэ эрийэн тиийэн кэпсэтэн биһиги проекпытыгар киириэххитин сөп. Онон дьэ күндү төрөппүттэрбит, республикабыт оскуолаларын учууталлара хайаан даҕаны бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сайтыгар киирэҥҥит, аха нүөмэри булаҥҥыт, оҕолорго хайаапката ыытын диэнибит, онон бу биир кэлим экзамеҥҥа олох төһүү күүс буолар буоллаа дии уонна босхо. Босхо оскуола кэнниттэн именно университетка билимнэнии курстара буолар. Университеты билсиһиннэрии курстара буолаллар сөп. Онон университетка киирэн баҕалаах естественно-научнай, техническай направлениеларга киирэ сылдьар оҕолору бу проекка барыгытын ыҥырабыт. Дьонтон математика предметигэр Валентин Павлович дьэ оҕолору бэлэмниэҕэ, дэмиэттэн долгуйа күүтэ сылдьар буолуохтаах. Онтон Валентин Павлович 100 баллга уһуруйбут оҕолордооххун. Дьэ хас оҕону эн бу 100 баллга бэлэмнээбиккини уонна ити кистэрэҥэ туохханый? Оттон мин физико-техническэй лицейгэ 94 сыллаах үлэлиибин. Бэйэм основной үлэм университет гынан баран кинилэргэ бараммын олимпиада оҕолору бэлэмниибин уонна геометрия предметин биэрэр этим. Ол сылдьаммын оттон биһиги бу оҕолору 100 баллга бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэһэммит бэйэм бииргэ үлэлиир коллегаларбын кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит мин аҕыс оҕоҕо 100 баллы оҥоттордубут математикаҕа. Биир сыл биир кылаастан үс оҕо 100 баллга өрүппүттэрэ. Наһаа үчүгэй дии. Онтон буллаҕына, конечно, бу математика олус уустук предмет, тоҕо диэтэххинэ, сылтан сыл аайы оҕолор математиканы математиканан дьарыктаналлара аҕыйаатар аҕыйаан иһэр, математиканы сөбүлүүр оҕо аҕыйаатан аҕыйаан иһэр. Тоҕо диэтэххинэ, билигин биһиги математикаттан биир особенноһа диэн маннык холобура ИГЭ-ҕэ кини икки чаас харахтыр. Базовай уонна профильный диэн. Ханнык да предмет оннук буолбатах, математика эрэ оннук. Ол иһин оҕолор буоллаҕына профильнайын талалларын куттананнар бука элбэх оҕо базовайы талар. Холобура быйылгы сыыпараларын көрөр буоллаххына алта тыһыынча тахха выпускниктан икки аҥаар эрэ тыһыынча курдук выпускник математика профильнайын суруйар. Ол аата икки аҥаар эрэ тыһыынча оҕо үрдүк үөрэххэ талыһар диэбит курдук буолан таххар. Ону бары бэккэ билээт университекка кииригэ техническэй направлениелара уонна естественно-научнай математика направлениелар хайысхалар бары математика туттараллар ИГЭ-ҕэ. Ол иһин буоллаҕына этэргэ дылы обутуруйаммыт ахсаана этэргэ дылы барыбытыгар а уже оттон тиксэрэ ыарахаттардаах буолар. Сир буоллаҕа дии. Сөп. Оттон ол иһин оттон бу Прасковья Георгиевна миэн кэлэн кэпсэппитигэр университетка хардыы диэн саҥа проект оҥорон эрэбит оҕолору бэлэмнэһэҥҥэ диэҥҥэ кыттын диэн эппитигэр оттон мин сөбүлэммин биэрэммин кыттыһаары сылдьабыт бонус дьыалаттан тоҕо диэтэххинэ ити мин маан эппитим курдук математика учууталларыгар эмиэ олус ыарахан бэлэмнииргэ тоҕо диэтэххинэ кинилэр кылаастарыттан аҥаардара улахан аҥаардара базовый хоруйар аҥаардара профильнай хоруйар онно кини кылаастарын ол биир чааһын да икки чааһын да икки икки чааска арааран оҕолору бэлэмниэхтээх. Ханнык да предмеккэ оннук диэн суох, ол иһин ити мин коллегаларбын олус аһанабын, ол иһин этэргэ дылы итинник проектар баар буолаллара мин санаабар олус үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, аны туран буолар биһиги билин киһи барыта олус этэргэ дылы занятайдар, учууталлар да буоллун, преподавателлэр да буоллун, университеттэннэр ол иһин ити үчүгэй студеннарбытын. Кини онно кытыннаран диэн ити хаҥа проекпытыгар эмиэ ити хаҥаны киллэрэммит биһи кинилэри этэргэ дылы салайан биэрэбит. Оттон оҕолорбут былаана оҕолорго этэргэ дылы эмиэ ол ИГЭҕэ бэлэмнээһиҥҥэ үлэлэһиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Оттон, конечно, мин ити икки студены бэлэмниирдэмин, холобура, үчүгэйдик ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Оттон ол биистэригэр Ян Власов диэн бэйэм РРИ-га, республиканскай лицейгэ тохсус кылааска үөрэппит оҕом Олимпиада кыайыылааҕа, призера Россия уровеньга тиийэ сылдьыбыт оҕо баар. Ол оҕону мин үтэн салайан талайан кинини оҕолорго бэйэтин билиитин тиэрдэригэр оттон конечно кыһарабын. Наһаа үчүгэй. Бэйэн үөрэппит оҕолорун билигин преподаватель быһыытынан оҕолору дьэ үөрэтиэхтэрэ буоллаҕа дии. Онтон эн бу оҕолору кытта үлэлэһэр преподаватель буоларын быһыытынан, учуутал буоларын быһыытынан оҕолор хан туохха ордук ыарырҕаталларый? Бу манна бу биэрииттэн республика оҕолоро эн сүбэҕин амаҕын истэннэр итиннэ баһалыста. Оттон биирин этиэхпин сөп. Билин игэ киирэн, конечно, оскуолаҕа улахан уларыйыы таххан учууталлар эмиэ били бэйэлэрин үлэлэрин уларытан кээһэннэр үксүн ити экзамеҥҥа бэлэмнэниигэ охтон хаалаллар дии саныыбын мин эптиэ. Ону мин хаан бара курс да ыыта сылдьаммын бэйэбит иккитигэр көрсүһүүлэргэ семинар да булун кэсиир көрүтэтэбин. Биһиги оҕону экзамеҥҥа бэлэмнэһэ уохтаахпыт. Биһи оҕону математика үөрэтиэхтээхпит диэн. Биһи оҕону үчүгэйдик математика үөрэттэхпинэ, кини хайдах бары экзамена ааһар кыахтаах буолуохтаах диэн темаҕа эптэ. Ол иһин, конечно, ити мин бэйэм коллегаларбар куруутун этэрим курдук, билиҥҥи саҥа технологиялары туттан, методиканы туттан, оҕолору математика угуйар, үөрэтиэххэ наада диэн Оччоҕуна элбэх оҕо математиканы интэриэһиргээтэҕинэ, математиканы таптаатаҕына, мин санаабар ханнык да ЕГЭ профильный да буолун, туох да буолун, мин санаабар куттаныахтара суоҕа, туттарыахтара диэн Оччотугар учуутал интэриэһи тардыахтаах буола предмети биэрэригэр диэн. Оттон учуутал угуйар буолла эбээт, мин санаабар. Оҕоҕо интэриэһин Оҕоҕо, оҕону угуйар өттүн биһиги хаамай кылааһына ыалбыт буолла учууталлар. Аны биһи оҕону кыра кылаастан олох этэргэ дылы өтүм математика курун этэбин биһиги оскуолаҕа хаамай главная проблема среднее звеноҕа хэп орто класс орто класстарга холобура 6-7 ахсыс класстарга оҕолор интэриэстэрэ үтэн киирэн барар холобура онно оҕолору үтэрии уохтаахпыт Оччо бэһис класстан Бэһис, оттон даже начальный класс, бэһис класс, алтыс класс олох онно угуйан, онно биһи оҕолору үөрэтиигэ угуйдахпына кинилэр хаһан даҕаны сүтэрбэккэлэр үчүгэй баҕайытык тахсаллар холобура. Оннук учууталлар элбэх учуутал баар, мин билэбин холобура. Кинилэр оҕолору көрдөрүүлэрэ курутун үрдүк буолар. Ханна баҕара олимпиада да буоллун, ИГЭ да буоллун. Хаһан баҕара кинилэр оҕолоро туохтан да куттамматтар. Элбэх учуутал баар оннук. Мин холобура бу куорат иһигэр элбэх учууталы кытта билсэбин. Этэргэ дылы бэйэбит үөрэппит да оҕолорбут бааллар. Олор оҕолор оҕолоро механабар үчүгэйдик математиканы билэр буолахтан туохтан да куттамматтар. Туохтан да куттамматтар, ону толлубаттар, оҥоруохтара диэн буолар буолаа дии. Онотун де бу онлайн оскуоланы өссө ыйыппыттар ханнык нүөмэринэн билсэбитий диэннэр көрөөччүлэрбит. Бу онлайн школа туһунан 8924 461 86 82 диэн нүөмэргэ эрийэн билсиэххэ сөп. Эбэтэр биһиги оскуолабыт онлайн оскуолабыт туспа бэйэтэ телеграм-ханааллаах. Онно эмиэ киирэн билсиэххэ сөп. Эбэтэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сайтыгар киирэн эмиэ билсиэххэ сөп. Телефон нүөмэрин өссө биирдэ хатылыыбын. 8924 461 86 82. Онотон сурутуу хаһааҥҥы буоларый? Сурутуу бу нэдиэлэни быһа буолуоҕа. Үһүс, төрдүс чыһылаҕатлы заявкалары күүтэбит оскуолалартан уонна төрөппүттэртэн оскуолалартан эмиэ күүтэбит. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр, учууталлар бу биһиги университеппыт иһинэн ыытыллар онлайн оскуолаҕа босхо биир кэлим экзамеҥҥа араас предметтарга дьэ уһулуччулаах преподавателлэр бэйэлэрин сүбэлэрин, амаларын, консультацияларын ыытыахтара. Онон хайаан даҕаны бу биэриини көтүппүт нүөмэри истибэтэх буоллаххытына киэһэ 11 чааска эмиэ хатыланыаҕа. Онно нүөмэри уһурунан ылаҥҥыт олох хайаапкаларгытын биэрин диэн ыҥырабыт. Оҕолор хайаан даҕаны биир кэлим экзамеҥҥэ билиҥҥиттэн бэлэмнэнэн, оттон ситиһиилээхтик туттаралларыгар баҕарабыт. Онтон дьэ бу юридическай өттүгэр, холобура ити историяны туттаран киириигэ, гинне холобура проходной балл хайдах этэй? Топ-сэнэн кэпсиэм этэ билиҥҥи билиҥҥи туругунан биһиги бу юридическай факультеппыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юридическай факультетын выпускниктара бу бастыҥ соҕуруу юридическай факультеттар, юридическай университеттар выпускниктарын кытта биир кэккэҕэ тураннар күөн көрсүөхтэрин сөп. Онтон бу биһиги факультеппытыгар киирэһэҥҥэ оттон нуучча тыла уонна обществознание туттарар хайаан да туттарыахха наада. Онно нуучча тылыгар бу хаамай аллара борок төрдөн балтан хааланар, онтон обществознание төрдөн бес балтан хааланар. Онтон үһүс предметынан история болар, историяға отут хетте балтан хааланар борок. Оннуттан математика бу эпиттерин курдук базовый математика туттарыаххытын сөп. Оннуттан бу преподавателлэр, уһуйааччылар быһын олох кылгастык оҕолорго хүбэ-ама. Отто биллэн турар бу биһиги бүгүн Михаил Михайлович Федоров туһунан кэпсэппиппит. Ону биһи оҕолору көҕүлээри 2009 сыллаахха бу Михаил Михайлович Федоров туһунан стипендия анаабыппыт уонна общественная премия. Онтубут билигин государственная премия буолла. Онон онто билигин оҕолорго анаан этиэм этэ юридическай специальноһы ылар буоллаххытына онно олус турулаһан туран үөрэниэхтээххит, быраабы үчүгэйдик биллэххитинэ кэлин олоххутугар олус туһалаах буолуо диэн мин билгэлиибин. Түгэнинэн туһанан этиэм этэ, бары юридическай бу оскуола оҕолоро, төрөппүттэр барыттан оҕолоргутун юридическай факультетка киллэриҥ, бары юрист идэтин баһылааҥ, онно барыгытын долгуйа күүтэбит. Оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго мин баҕарыам этэ бу хаалбыт бириэмэни мүччү тутуман үчүгэйдик дьарыктанын диэн баҕарабын. Биһиги математика информатика институтугар барыгытын ыҥырабын. Биһиэхэ IT хайысха уонна учуутал хайысхатыгар кэлэн үөрэнин диэн ыҥырабын. Бүгүн эйгэ биириэ кэлэн кыттыбыккытыгар махтанабын, үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһини кытта буолбуккутугар махтанабын. Анска эфиргэ көрсүөххэ диэри.